Assalamu alaikum, murubbi hazarat ókkol, adujja bái boin ókkol. Mojlis annár mazé aiccó de híanolla onará beggúnore cúkuriya. Dilor bútottu onaráre abar estakbal gorá zar. Onará noóita gorí mojlis annán ói no faittó. Hár thaimot dóilla onará añáráre córmindar mazé félai no do. Aziya mojlis ibár mazé uggúa enam diya zaibo fura Rohingya koumore. Añárar koume hásarot gorá gorír mazé ek nombor faida hánanor mazé. Enam ibáre gosí loito aibó fura koumor name añárar adujja Hakku. Abar Hakku lage tale dezo. Hakku, añárattú kessú tákile hoi faribi. Tuáñra zodi hásarot no goittá zodi ere aijja inam ibá no faitam. Hétolla tuáñrare beci beci cúkuriya gorá zar. E Aziz, ikkai. Boc gai. Ki dako? Tor hotá hodún fúna aiyér. Tui de zubujja zerfuar zuccos bóle, óine? Ji. Toi híta ibade tolla ikká no. Ibar bafe ekkale añárar góror mazé ham goittó. Hakku, ítara hondilla bála manúic, dindar, buzonor, ar mela fuattú no honó homi nái, hétolla goillé bála óibo gorí buziddo. Turu, hítara añárar dhilla hándani manúic óibo niki? Hakku, añárar somajor mazé añára uggúa gura koum. Zettáran fari héttaran, dhoóñrottu dhoóñr, cóñrottu cóñro, mili zuli kúci háci gorí táki de uggúa koum. Aziya añárar bútoror hodún hásarot edde ínca gorónor zoriya añárar koumore ettefákittún añáráre zete hoto duré loi giyé goi. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame ki hoór héen óile, hoóde hásarotittún úñciyar tákiba. Kiyólla, zendilla niki oine hoóde gasóre zolaiyóre borbad di félai fare, héndilla hásaroti hoóde cis hánnan óiboré, onor bála hamoré yó ki gorí félai fare, bilkúl borbad di félai fare. Yá baade Hakku, añárar bútore ehón hásarot gorá gorí, ínca gorá gorí beci ói giyói. Inín elómdaror bútore yó ói giyói, elóm sára maincór bútore yó ói giyói. Añára ezzonore ezzone kúñça dir. E, tui hon bafor fua? E, tor hándan hondilla accíl, tui hoi faros né? Tor bafe ekkán añáre ki ham goijjíl? Ín beggín añárar bútore ói giyói. Nize ekkán añára bála ham no gorír, ó ar ezzone gorédde, híanoré añára hásarot gorír. Goijjé de tolla hoiddé ri, Zobbajjar fuaye aijja añáre salam no der. Híte aijjó añáre no sine. Híte ki óiye de? Hítar bafe añár bilor mazé ál sóito de. Hakku, onor ikká hítar bafe ekkela ham goijjíl de, ki óiye de tóile? Hórot maigge de no to. Onor ikká ham goijjé, one rotor hamani diyó de ri híbare. Yá baade fuar hosúri kiyólla dodde? Fuar hosúri ki? Ekkale hítar baf loiyóre, one loiyóre no milta, to last to fuar dilor mazé kiyólla one hoctho dodde hosái? Añárar koumor bútore honó zone ekkán uçí aiyédde óile hítara añára hóon félai dito sai. Honó zone ekkán bála ham gorédde óile bála niyote, hánan añára fosón no gorí. Hítara añára hoto dhilla galali ókkol gorí, hásarot gorí añárar koumor bútore ebba ella ebba ere. Hakku, añára hásarot goríyóre honó uggúa maincóre añára saidde óile félai no faijjum. One hásarot gorónor zoriya mocibare maybe félait faro, óit faribare félai dit faro. Kintu toitta félait fariba de. Toitta híbar dilor mazé beci gorí hoctho dit fariba tui. Kintu Allaye zodi híbar nosibor mazé doulotor de nam lekédde óile duniyar manúic beggíne aiyóre lei félaito saile foijjonto honikkiye loi no faribo. Zodi Allaye mocibár tokdiror mazé nam edde doulot no lekédde óile duniyar manúic beggín aái baade yó nam edde doulot dito saile di no faribo. Hín beggín nosibor kéla Hakku. Hánan tuáñttún biccác gorá foribo. Hakku, añárar koumor bútore ehón hásarot gorá gorí beci ói zar gorí. Zendilla niki tuáñttú hoddún ekkale Zobbajjar mazé duk hoctho fail. Kintu hánar zoriya Hello? Kene de eçe engori kol kela dodde tui? Tui añí honnani sinos ne? Matá lo moddo onor yamma dai. Aññí zodi bafor fua óile toré daháiyum, tor dóroner. Ain kálla goródde yá hoó tuñí. Añár koumor bútore aziya hásorot gorá gorí, ma baade íñsa gorá gorí. Iín onor zoriya. Ducmon ókkole añcé de añáráre hoi faro né? Añára ducmon ókkole ziyán sair híyan kálla gorír. Aziya hondilla bura hora galali gorór tuñí kolom mazé. Iín cúndor óiye né? Ei tui hon bafor fua, tor bafe ekkán añár ikká ham goijjíl, eén goijjíl, tor hon guccír fua, folana guccí, dosana guccí, iín ki? Iín añárar koumor bútore hontú aiccé? Ducmone saiyóre, añáráre saiyóre añcibó. Hoibó de ki? Rohingya koum ibáre sówa, hondilla niroc koum. Cómnor duniyar ze kunat zaibo hé kunat. Hén no hoibó? Añára ehón koumore koume, oinno koumolla añára adár banai felaiyí. Yá baade añára ki hoi? Baade añára ettefak nai. Ettefak hontú tákiyum añára? Keéngorí ettefak tákiba? Hásorot gorá gorí, íñsa gorá gorí, lagai diya di, beggín añárar bútore. Ek sak dari loi gorér bura hára galali. Somaje hítare daker Rohingyar murubbi. Afsus! Uça, tui bicí gom niki? Tottú hásorot no lage niki? Aññí hono bilkúl tuáñr dilla gom no hákku. Aññí eggúa insán ódde. Hásorot hoó de hánnan fottí eggúa insanottú lage. Hánnan óilde insanor fitrot. Tuáñttú ekkán cis asé, hánnan mottú nai. Tuáñttú asé de hánnan olla mottú azzu lagibó. Mottú ekkán cis asé, hánnan tuáñttú nai. Tóile mottú asé de hánnan olla tuáñttú azzu lagibó. Hétolla hákku, hásorot hoó de hánnan normal. Kintu hásorotor maáni ki hoi faro né? Nizolla bafo de tuñí sirif, oinno zonolla bilkúl no bafo. Zubboijjalla bicí hásorot lage. Toi aziya tui añáre yián buzá dibi de, maincólla hásorot no goríbolla. Tuáñre buzá dibolla hoddé nai, ira siri hákku. Buzá de. Hoi faro né tuñí? Hásorot ziyán niki asé hánnan ekkán bála ham no. Kintu hánnanoré añára bála hamot estemal gorí faijjum. Bála hamor mazé hazot aní faijjum. Tuáñttú aijja zobboijjalla hásorot lager bicí. Kiyólla hítar mazé kamiyab ói giyé de hétolla. Héndilla óile tuñí hánnanoré ekkán bol hísafe estemal gorí faribá. Nizoré nize hoibá de ki, zobboijja eilla kamiyab óiye, héndilla óile aññí zobboijjattún aró keéngorí kamiyab ói faijjum. Bicí tattún aró aññí bicí mehénot goijjum. Híte failla aññí kiyá no faittám? Hén hoiyóre nizoré aró kabel banai faribá. Nize aró bicí gorí kucíc gorí faribá. Muhammad Alome somajolla ekkán bála ham gorér, héndilla óile aññí yó ekkán somajor mazé hazot aiyé de héndilla ki bála ham gorí faijjum, hén hoiyóre tuñí yó kucíc gorí faribá. Tuáñttú hásorot lager, kintu hánnanoré tuñí yó de barik óibolla, kabel óibolla kessú ekkán gorí faribá. Yá baade añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame ki hoór hén óile, hár thaimor mazé hoó de niser híkka saba, uore mikká no saba. Monot rakíba de ki hén óile hákku, duniyar mazé zendilla niki tuáñttún areggúa maincór dóilla bointo mone hoór, héndilla endilla manúic asé zetaráttu niki tuáñr dóilla bointo mone hoór. Hétolla hár thaimor mazé Allaye tuáñre ziyán diye hánnanorlla cúkuriya adai goríba. Allaye ki hoiyé, tuñí zodi cé cúkuriya adai goró de óile tuáñr nimotoré barái dibo hén hoiyé. Hánnan demakot raká foribó. Ói, tor hotá buzí faijjílam. Aziya lóti hásorot loiyóre añár loiyóre ducmon. Ji. Ar no farabi de ki, tor card gán de feçais, añár loiyóre tor sasi loiyóre aññí feri fem. Biyat? Ó. Ó, thík asé, hámaká daháiyum hák gorí. Hákku, añár bábi nainolla añáttu ekkán final message asé. Aññí hángan di. Mor adijja Rohingya bábi nain ókkol. Añárar koum fottí ekkán hárai felaiyé de uggúa koum. Furustat bile bile ói giyé de uggúa koum. Beggín hárai felaiyé, dec hárai felaiyé, zaga hárai felaiyé. Hétolla hásorot, íñsa hoó de cis hánnan añárar koum loiyóre bilkúl no bone. Añárattú zodi cé honó zonolla hásorot lage de óile, zalla hásorot lage, hítattún aró bicí gorí aró mehénnot goijjum. Monot raikkó, foriyalla gará goríba, nizor garát nize foribá. Héndilla óile hásorottún dure táki, ek báiyoré arek báiyoré modot gorí, ettefak óile añára tái faijjum cánti gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toh añára koumor bútore hásorot gorá gorí mane añára kosiye tuáñttú ekkán nai de cis hánnan, uta tuáñra tuáñra kol namar. Ti ayo, tuáñr zani hero Allah. Ei, oke, oke, hoi, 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 hoi. Yalla, cúru goró, yalla. Oke, oke, asé, asé, তুমি ফেলাই দিও। Oke, serious, serious.